Alright mga kasin, iti dati nga gundawa yung tinga roten na adeng ganti pa nakaibasa to yung problem of the day ni Divina nga napauluan iti Jack kaya ti mamartek kunana. Sagudahin nga rod ti surat ni Pagayam a Divina. Dear Kasin, sagbay man ngayon nak iburay ti pakasarita akasin yung iti dati nga programam kablawang kay man amin di tanemar si studio iti naragsak nga aldawyo. Kasama tayo nakablawak dagiti padak nga kanayon nga mang subsubaybay dati KIK problem of the day nga pudno launay nga makaited liwliwaken adal. Naawis tiriknak nga mangiburay ti pakasarita akasin yung ngamin panagriknak ket nagbiddutak iti pangeddeng ko iti biyag. Idi balasa ngakpay kasin yung inkarik iti bagik nga jakto kayat akas ken ni tatang ko ti agbalin nga asawak ni tatang ko nga mamartek ni tatang ko nga masansan nga idor-todor dagiti kainuman na. Ingkeddeng ko iti bagik nga no agasawa ak ket tay saan na nga ammo ti uminom wenno uri sumimsim man laeng iti arak. Kunada nga adda ka di pa kasta alalaki nga dinamot uminom man. Adda ko nak. Adda mo di gidi makikita. Adda mo di gidi amok nga di napulos ammo ti uminom iti arak kasin yung wenno anyaman nga klase ti mainom nga nasanger. Imposible lakit din nga jak makatumpong iti saan na mamartek iti kasti nga langak ket napintasak man. Adu dagiti agar-arem kanyak idi kasin yung ket number one nga kumbaga number one nga pakapaayak pakaupayak iti agar-arem kanyak ket no maamuakon nga gininom iti arak automatic busted. Ket no met saan na nga mo tuminom iti arak sigurado lakit di nga tanamnaman na. Ngem kas ti konak ti rugrug iti surat ko ket kasla panagriknak ket nagbiddutak ti pangeddeng ko iti biyag. No apay ken kasanwa na pasamak ti amin. Kas ti man nga rugyak nga isalaysay kasin yung. Ay na, nabartek ka manan. Aunay ka mo talakay. Kababain mo't kadagita nagidor-tudorking ka. Unay ka mo bakit kabailak mo't paayang ipilit dapat mangitulog kanya. Kahayat ko na ka. Kasano nga kayam nagdiwar-diwar ka. Nagbasing-basing ka nga magmagnan. Hindi ka pa atibayan na. Hindi ka pa makatakdiran. Unay ka. Alami ka. Ni kaditatang datan nanang. Ay natatang, nabarbartek ka manan. Supay aanak ka. Kitimbag ka ta nakaawid pa'y nanang. Tikas ta nga dyan na, ay na, Diyos ko. Ay, kayak pa ay. Si Kamot Divina apay, ti pa nagkukulayo kanya, nakapsunak. Kitain yung mantalang lang ayo tatang. Ay na, bakit di aanak ka, may manan, indoor to door, dagiti kainuman na. Ay na. Nakababain dito nga kasta nga jaryo tatang. Anya ko mati nakababain. Kat gagagailaan mo at ginuma ka ta pangikat ko laing mo ti bandog ko. Pangikat ti bandog kanayon mo. Inaldaw nga kasta rinabi nga idor-dor da kayo. Kasano no makaala kay ti sakit. Kanayong kumot nga bagbagaan ti amayo. Ang natangken ti ulo na. Kit pagsayaatan na akit saan nga agsakit iti nakaraw. Ay napigsagarot ti bagak-bakit. Unay kayo na reno kasi mambarte ka, kaya ambok pelaang mo, ti pagawida. Kanayon nga kasi ti pagrasrason nyo, tatang. Maalangrod nanang. Alawin anak ka, yung kami, iti silid may, labarak man, ni tatang mau, tanay. Sa bali, ti payudnan. Uwin nga rod nanang. Ay na, kagurak mag nga rod, ti kasta nga angot. Ala, tatang, yung kayon, taglabar kayon, labaran na kayo ni nanang. Ay, ure sana kaglablabar. Anya?
Ala tulungan kayo nga agpakan ka dagiti taraken na dingwen nanang. Ala kita malmalpas kon anak ka. Si kakit di atay trabaho. Half day akla ita nanang. Kasta aya. Kung naglaba ka dagiti muring ko. Ni gayam tatang. Kat napaan nagubra na anak ko. Kimbagmat tama ka ubra lata. Ore no kasta unay ti barbartek na iti rabi eh. Day tama ti pagsayaatan na kinitatang yaw. Kanayon nyo lang dependensaan, dependara ni tatang nanang, kanayon nyo nga irasunan. Ay kit agpay sumay. Oray no kasta nga mabarbartag nga rinabi ket makaubra lat tamat. Nasapa pa'y ang nagreeng. Ken may saan na kayat nga dati maliwayan at agtrabaho. Tad adda ka nga agsakit no awan ububra na. Kumaakit pinaginanayo pa'y laeng. Ta sigurado nga nasakit ulo nga napan nagtrabaho. Di kasi nga dyan nga, di na pa'y kabailan timag na nga, may maysanan. Imposible nga dilakid di makarik na iti hangover nanang. Sa bali ni tatang yaw. Napigsa mo lata. Ay na, bebean nyo kadlatan, ta isula ang matiliw-liwana dahi ta. Ay nananang. Magitak mo ti rigrigat yung kinitatang tunggal na bartek. Tunggal sumangpot nga kasi nga di na pa'y matibay ti bagbaginan. Nasken pa lang at atibayin nyo. Anusak asawak nga rod anak ka. Tatang yung nga rod. Basta siyak nanang. No agasawak to man, jak kayat ti mamartek akasken ni tatang. Anya. Adakat pa nga rod mo't anak ka ti kasta. Anya ti kayo sa unanang. Kawan samot na iti saan na mamartek nga lalaki dito'y lubaw. Pamati yung laday tananang ti pamatik. Adu pa iti kaslakin. Adu pa digiti lalaki nga nalimpyot pa nagpanpanunot na. Nga saan da nga mo ti uminom iti arak. Nga napatpateg deti mangged para iti pamilya na. Ngem deta aginom-inom iti arak. Di pagsayaatan mo't kinitatang yung anak ko. Uray no kasta nga mamartek, siguden nga kasta, di nagamaamu kami. Kitawan mo't unay ti nakanangaparikot may. Bayat iti panagdin nami akasagasawa. Kasmot kada kayo. Awan mo't iti nakita yung nga madi nga ugali ti amayo numabartek. Uwan ananang, angam kasi yung nakababain nga kitaan nga. Rinabiin kasla saanin nga agbiag no awan ti arak iti bagina. Mangliwat kumamot atap no ti kasta ket saan mo't nga kanayon laengen nga nasanger ti payud na. Ibagman ta maanusan yun na nga kakaida. Nairuwama ko nanak ko. Ken may isa imbes nga igatang na ti arak imbes nga ibisyo na. Ited na ti pamilyanan. Ay na awan mo't sa pulen yo iti amayo anak ko. Na pagturpos na kay mat nga talungag kakabsat. Ure pa'y ananang. Kaya damot tini na napintas mo ti balay tayo. Ure gagangay laeng. Uwan ananang tikit kahit ko asawan. Mga nubakbak nang tayo kuma. Ay kahit ko sawan. Dagdagkal ko man ti balay tayo. Dagdagkal ko mamat ti urnong yo. Adado ko mamat ti kwarta tayo. No kasta nga saan nga gininom ni tatang. Ay na. Babaam kadlatan anak ko. Basta nanang. Tandaanan nyo ti sao. Jak to maitulan kada kayo nga anusan nyo latan ti mamartek nga asawa. Uy, kasinsin divina. Ape nga ka. Di ka man la umisem. Nagadunga customer tayo. Ha? Kasinsin? Ay, pasensya ka na. Ada ka di palikot mo, kasinsin Divina? Awan, kasinsin Rosie. Ay na, amamu ka una yan, kasinsin. Amok no, ada problema mo, no awan. Tasigod nga naisim ka. Ha? Panunutik lang kami ni tatang. Apa, ini uncle? When? Kaya apa ini uncle? Dahil nga rodjar na nga kanayon nga mabartek nga itultulnog da nga agawid kapo iti barbartek na. Ay na. Maasyanak la unay kininanang.
taan anusan na ti mamartek nga asawa na. Uy, saan ka uning nagsasaw ti kasta? Basta, tandaan am dati kasinsin Rosie. Jack to pulos kayat nga makiasawa iti lalaki nga mamartek. Saan ka mo't nagsasaw ti kasta kunakot? Ha? Apay? Agbusina ka mo't ang kasinsin. Uwin kayang kasinsin Rosie. Pasensya ka na. Apay anat problema maya kada kami kada anti. Ha? Anat problema kada kami nga nakiasawa iti mamartek. Uwin gayam, nalipatak. Mamartek mo't gayam ni bayaw. Ti asawam kasinsin. Saan na bali Taurin no mamartek ti asawak. At least, amunat pagawidan na. Ken di tamon la asidig ti paginuman na. No saan nga jay balay ni. Ken amuna mo trabaho. Takas kinitatang mo ni uncle, nagagatlat tang agtalon. O rino kasta nga, uminom da iti arak, arinabi Ayan, maanusam ka diti payod ni bayaw nga. Kanayon nga agat chiko. Nairuama kon kasinsin. Sana bali At least, numaparte ken maturugin. Awan ti problema kon. Ken may saan mat nga hamot nga manggulgulo no makainom da iti arak. Kasladyak tumaanusan nga rinabii nga kaiddak ti nabarte ka lalaki. Kunamla day ta Saan man kasinsin. Tandaan am ti saok. To nagasawa pilyek to deti saan nga mamartek. Mamartek man yun saan isula iso. Ure saan nga mamartek ket adala tamat dagiti pakapilawan da, pakadilawan da. Mamartek man angam nagagatmat. Di mayatlatan. Kesa deta mamartek nga sadot. Basta kasinsin. No agasawa tandaan am to No agasawa to. Diyak kaya ti mamartek. Panawang ka man laingin. Kaslada problema kada kami nga nakiasawat mamartek. Kaanon to nga taaya? Nga adda-agarim kanyak. Nga saan nang amot ti uminom iti arak. Pasig mo't nga mamartek. When amunat uminom iti arak. Dagiti agar-arim kanyak. Iso nga bastede kadagos. Tsaklakit di maanusan. Netar aramidin dananang kani kasinsin Rosie nga. Ay, anusan da di kita asawa da amamartek. Kaya't kukumati agdaton king ka, Divina. Anya? Oy, si ka Elmer. Am-amu kalauna yen. Ket, kaya nasawan, amom nga napudno ti panagdaton ko king ka. Agayatak king ka. Ipakpakaunakon, Elmer. Ha? Angim awan tinamnamaim kanya. Anya? Karugrugik lang agdaton. Basted din nakatagos. Iti anya nga gapo, Divina. Di nakpainik kan ti gundaway ko nga mangipaniknikin ka nga napudnot panagdaton ko. Kin may isa. Adamat ti trabaho. Nagagitak mo't kagtalon. Nagagitak agtarakin iti dingwen. Kin natairak mo't. May bagayak mo't king ka. Anghem. Am-amu ka unay gaputa si katimaysa kadagiti kain inuman ni tatang. Ken maysa ka pa nga mangitultulnog ken kuanan no tunggal mabartek saan ka di? Ukwa. Jakman amu kada kayo. Talaklakayan ni tatang angim naisem kayo nga makisangsango ken kuana. Imbag kada kayo babaro kay pay. Ni tatang lakayan isong alis to nga mabartek. Isong kada kayo ure no umininom kayo, ang saan nakas kinitatang nga, alis to kayo nga mabartek. Imbag kiti itultulnog yun itatang dito no kwa. Uwag nga ron.
So nga ti rason na no aping nga agpresenta ak nga mangitulnog kin tatang mo no kwa. Ayat ko lang nga makita ka. Divina. Anya? Ngem italaeng nga naalak ti riknak nga agpudno ti panagayat ko king ka. Uwi na ngem. Amom ka di, Elmer, ti anya. Nga ti number one, nga jak kaya ti may nga lalaki. Ket tay mamartek akas kinitatang ko. Tadyak kayat nga agbalinto akas kininanang. Nga anusan na ti asawa na nga mamartek. Anusan na nga kaiday ti nasanger nga asawa na. Iso nga no amom ti uminom iti arak. No umininom kay ti arak akas kinitatang ko. Pasensya ka laing yan, Elmer. Ngayon busted ka, ha? Kwa. Pangikat laing mo ti bannog na ijay ta. Mabanbannog kami nga agtrabaho no kwa agmalmalam. Ken may sapay Divina. Ori no umininom kiti arak. Mukmat pala tararamida. Apay. Iti agnanayon ka di kit kastat kapigsat bagim? Saan ka di nga lumakay kan tumatakas kinitatang? Oh. I'm sorry. Angem, awan tinamnamam kanyak, Elmer. Mabalin mo ti agawid. Unay ka mo tin Divina. Alain kan. Diyak kahit kasayangin ti oras mo, kenjak mo't kahit masayang ti oras ko. Inapengar. Uy, kasinsin. Oh, apay kasinsin. Kita MDJ, kasirsirik na nga customer. Dahil siya nataer nga lalaki. Ha? Ay. Ingka, sikat mapan mangi-serve king kwanan, sikat mapan mang-assist king kwanan, alaim ti order na. Baka maunaan na ka di ati kadwa tayo. Saan ka di nga? Agurure ka iti nataer nga customer? Tagpapansin ka ako nam? Uy, sobra ka mo't kasinsin Rosie. Alain ka. Inak ka talagan. Ay. Good afternoon, sir. May I take your order? Oh. Bilibag mo't ka dating restaurant. Ha, sir? Tayo pa mismo aking bagin, ito may mga alati order ko. Akin bagi, sir? Saan ka di nga sikat akin bagi dito restaurant? Ay, saan, sir? Empleyado akla dito, sir. Food attendant akla dito, eh. Oh, I'm sorry. Di pagarap ko ngamin ka. Sikat akin bagi dito, ita. Langam ngamin, te. Si kamot, sir. Bolero kamot, sir. Bolero ka unay, sir. I'm sorry. By the way, I'm Brian. Siyak ni Divina, sir. Nice to meet you, Divina. No, kasta, waitress ka dito, eh? When, sir? Isang nga may kwalayan ti order yo. Okay. Sige lang, sir. Kitain nyo lang data menu, tanwad na kayat yo. Isut orderin nyo. Kahit ko dito, eh. Dito combo meal nga number 2. Yes, sir. Combo meal number 2. Then, mesa nga San Mig Light. San Mig Light? Yes. Okay, sir. Coming, sir. Oh, anya. Oh, kumusta? Napansin na kakadi? When, kulak to pa. Sino nga minti saan nga makapansin king ka? Napintas ka, kasinsin. Oh, ket? Si kantimang serve. Naawan na naktiganas. Anya? Kaya apay? Kita man ta order na. Ha? Ay! San Mig Light? Al-al daw? When isot pa naka soft drinks na. Iso nga napaayak adagos kin kwa na. Turn off, kasinsin. Oh, bagi mo, kung kumaanga madamat asawa mo nga mamartek, akas kin kwa na. Sigurado laki di nga mamartek deta nga Brian. Ta,
Al daw palahan kat uminumin iti beer. Unay kamot kan kasinsin. Oh, kasinsin. Adamanin sumrek nga nataer nga lalaki. Ingkan. Ingka lain ti order na. Sige kasinsin. May I take your order, sir? Yes, miss. Ah, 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 sir? Ibaglakit din ta dito nga restaurant, mayak. Sir? Ta dito ko gaya min nga. Mabirukan, tinabayagin nga birbiruke. Sir? By the way, I'm Orly. Sir? Sir, ti order you, ti kunak. Kahit ko lang ti makiamam mo. And then, itad ko ti order ko. Siyak ni Divina, sir. Nice to meet you, Divina. Nice to meet you too, sir. Ti order you, sir. And then, dati ulatan. Dati combo meal number 3. Yeah, combo meal number 3, sir. Ken, danum tulatan. Tay service water yo. Hanyo kayo ti soft drinks, sir? Saan ako mininom ti soft drinks? Baka kayo ti serbesa, sir, beer. Kasta ti orderin ti dadumanok pa. Nakarkaro man ti beer. Saan ako mininom ti arak? Service water laeng. No, at the bottled water yo. Nasisayat manin. Sige, sir. Coming, sir. Naibagarabiim, Divina. Impay-paysom ti kunam nga may nakpasyaren. Philip? Wen, mabaling ka diti sumrek? Wen, sumrek ka. Agyamanak. Agtugaw ka. Agyamanak, Divina. Pinalubusan nak nga may diti balayo. Siyempre, nagkid daw ka nga umay ka. Ore no jak pay amo no anya ti panggap mo no anya ti rantam nga umay mang pasyar kanya. Saan ka di nga? Obvious? Ken I'm sure. Saan lang nga siya kiti may nang pasyar king ka. Nga damo pa lang nga nagkita kayo. Dito nga pintas mo, Divina. Si Kamat, Philip. Lukluk ko nak mo saan? Damo ka pala makita yung restaurant itay. Kasla, nagpitikan ti pusok para king ka, Divina. Philip. No palubusan naklakit di, nga mangipanekneg dati, panagdaton ko king ka, nga napkat na pud, no? Aramidik ti amin. Adama lang sa ludsutek, Philip? Yes, sige lang. Anya ka diti sa ludsutek, Divina. Itay, nag-order ka, ket in-offer ko ti beer. Angem, nagkidkid ka, takunam nga, beer? Wen, nagkidkid ka nga, ag-order ti beer, ta? Imbagam nga saan ka ngumin-inom iti arak? Yes, wen. Apay? Talaga ka di nga di ka umin-inom iti arak? Saan? Never pa nga nakaraman iti nasanger nga mainom. Di ka nagpaisuan na. Adang amin tromak iti kasta. Tatay di tatang ko. Natay iti sakit. Gapo iti kinalaing nang uminom iti arak. Iso nga ingkadeng ko iti bagik nga. Jak tumet sumimsim wenno rumaman iti arak. I'm sorry, Api sorry ka. Ti napasamak ka day di tatang mo. Nabayag day jayen. Ubingak pa idi. Kat nakitak tirigat ni nanang ko. Nga
nangan ano si ti mamartek nga amak. Iso nga, saan ko pulos nga, pinanggap ti uminom iti arak, o rin ado digiti mga awis kanya, ado digiti mang sugsugsug, mang durdurog kanya. Nasayaat mo to kasta. Ape ka di? Kwa. Awan lang, nasa lutsod ko lang. Anya ka dito kayat mo nga inumen? Kape? Juice? Sa anak pingagap kape. Juice, sige, okay lang, ti juice. Sige. Itempla ang kape lang aron. Sa tanto agsarita, Philip. Sigurado ka kadi kaday nga Philip anak ko. Ket mas sigurado akin ko ana-ana ngem dagiti daddu mga agar-arim kanyak nga mamartek. Ket kaano lang nga nagam-am mo kayaw. Ay na, manmanon iti kasken ko ana-nana nga kas kanyak nga datroma naman iti arak. Ket panagriknak kat napudnumot ti panagayat na kanyak. Siguraduem ko mga muna paliiwem pa ilang anak ka. Baka kat no agbidot ka. Panagkunak na nang kat saan. Tamumat, no saan nga numiti na sanger, mas nalimlimpyot pa nagpanpanunot da. Kunamla day ta Kita nyo ni tatang, ure kasanot pa magbagayo, nga isardeng nanti uminim ti arak. Tapos saan nga agsakit, iad-adda naman. Naikumpara man ni tatang maun kadaytan na agar-arem king kan. Iso nga nakaikadeng ako nanang. Aklone kon ni Philip into no sumaruno nga panagpasyar na kanya. Naragsak ka kadimot laing, Divina? Kasta unay tiragsak ko, Philip. Kamaudyanan na. Nagkalaysatan. Agyaman akmot ata. Rinespetar mo, rinespetom ti pangedeng ko nga. Sakon to lang ipaay ti kinababaik. Kalpasan ti panagkalaysata. Deta pengarod ti may isang rason no aping nga mas nga inayat ka pa Idi ibagam nga awang petipadas mo. Kensa mula ited ti kinababaim, iti agbalinto nga asawa, ti mangikalay sa king ka. Iso nga, dinagdag kon ti panagkalaysata. Taman manon iti kasking ka. Iso nga, nakagasgasa taklaunay Divina. Ta siyak ti nagbalin nga asawa. Kat siyak mat, ti makatagikwaking ka. Kakaisuna nga makatagikwaking ka. Gaputa ipatpatig ka unay-unay, Philip. Ken, nagasatakmat. Taman mano iti kasking ka nga. Asawa nga saan to nga mamartek. Never akto nga agbalin nga mamartek. Ta never akto nga rumaman wenno sumimsim man laing iti arak. Wen nga rod, dahil tati may isang rason, no api nga, alisto ka naregreg-tirik naking ka. Ta saan ka nga kaskadigiti kaadwan nga lalaki. Nga, agproblema, agparparikot dagiti asawa, daga po iti kinamamartek da. Kat saan ka doon agparikot kanya. Ta iti kaanuman, sa anak to agbaling nga mamartek. Dahil talaunay iti pagyamana. Ket, nakasagana ka kanin nga mangipaay kanyak ti kinababaim. Ti kinabirhen mo. Ti amin-amin mo, Divina. When, Philip? Tagikwaen na kitang ngarabi.
itataag-asawatan. Agyaman no kasta. Divina. Philip. Ay, nagbanglo pa iti sangaw mo. Ha? Saan nga kasla ka digit? Awan ti madi nga payud mo. Nakabangbanglo ka. Dahil tanto laki di ti apalan ti dagiti do mga asawa. Nga saan nga agat arak kuno nasanger ti payud ti asawa da. Nakabangbanglo ka. Kasla awan iti anyaman nga rugit manipod iti bagim iti kaunggam. Ta saan ka pigayong mag soft drinks. Ken conscious ka iti salunat mo. Ken di ka unay mangmangan ka dagiti at the preservatives na. Naalaga kami iti bagi. Isumalaing nga nakakinkinis la tati kudil mo. Ken saan nga mailasin nga 31 kan. Agyaman na ka. Ang oremet ka. Nakinis met ti kudil mo. Ubing ti langam. Ken nabanglo ka met. Divina. Isungag bagay tangadwa. Tikit gasat kon. Nga siyak ti damo nga makaamal ka dagiti bibig mo. Ti damo nga makaagik. Ken ka. Ti makaagik iti tengid mo. Siyak mo ti damo nga makakirab. Ti duwa nga mansanas mo. Philip. Wow. Nakabukbukil nga nakataktak. Philip. Ket namnamahet. Nga nabanglumot diti adda iti nagbaitan ti dagiti lupo. Wow, kunak tupay. Saan ka nagbidot? Nadalos. Nakinis. Napudaw pa. Nga lumabalabatis. Nagganas. Nagganas na kanan. Nangruna kat birhen. Philip. Nagbanglungag pa iso. Philip. Dila pa ila dayta. Madamdama. Baka sabalin to ti reaction mo. Ang imanusam to ta. Nasakit nga minudamom. Anusak ti sakit na. Nakasagana akon. Insaganak ti bagikon. Insaganak ti bagik. Iti nga kanito. Philip. No kasta. Ibaba akong dati brief ko. Nakasagana ka din ka dito eh. Pinanagdakkel, Philip. Siguro gaputa saan ka nga mamarte. Anya? Siguro? Ngamin kat. No daduma, no kasta unay bartek ni tata nga labaran ni nanang. No labusan na kat. Mataljapak no kwa dati kuka ni tatang. No kasanod jar ni tatang nga na bartek. Kasi may ti jar di kuka na. Ang imde ito yun. Wow. Nakataktak der, Philip. Siguro gaputa saan ka nga pulos nga inumiti arakan niya. Iso nga kastimat. Maybe. Huh? Are you ready? Nakasagana ka din, Divina. Isarek mo ka di amin data? Wena, naskan. Don't worry. Itilaing damo nga nasakit, Divina. Sige. Anong sa kundi sakit na, Philip?
Gaputa ipatpatag ka unay-unay. Ket si kalaeng ti kayat ko nga. Makatagi ko kanya kiti agnanayon. Agyaman ak no kasta. Ya. Ah. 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 Philip! Ano sam laing? Iti damo laing dayta. Into no sumarano saan to nga kastin nga nasakit. Sige. Una yun ti ilit na. Una yun ti ganas na ti birhen. Nag-imas ti birhen. Nag-imas ka divina. Anay ko. No kasta kasinsin. Aglive kan? Agresign ak pay kid din. Ta sana kayat ni Philip nga. Agubrak pay dito yung restaurant. Sa bagay. Na saysayaat mo't kid di tapno no. Sigurado nga mas safety. Panagsikog mo. Wen nga ron. Kaanula idi nagamamu kayo dito kay ni Philip. Itan. Dakulan ti tiyan mo kasinsin. Kumusta mo't nga ni Philip nga asawa? Akat nasayaat mo ta. Kahit papano, maitid namit amin nga kasapulak, iti panagsikog ko. Talaga ka din nga saan nga uminom iti arak? Never pa nga inom manipod iti nag-asawa kayo? Saan pa Talaga nga di uminom iti arak ni Philip. Deta mo ti nangayatak king kwa na saan ka di? At damang mo't gayam nabatbati pa yung lalaki kaskin kwa na. Kit kumusta mo't ti asawa ni bayaw? Nga mamartek, nabartek man di rabiin. Kadwa naman ni tatangan Kas jelat tamot. Pagyamanak ba't king kwa na? Uray no nabartek ni bayaw mo. Amo na pelaeng matiro mabaw kasinsin. Anya? Kiwan Kaya't ko peki di no nabartek no kwa. Takas jay nga nalalaing pa. Kinagangganas no kat panagruman sana. Anya? Sika nga talaga kasinsin Rosie. Di tala inaaram di amom. Iso nga nagsasaruno ti anak yo. Talon ti anak mo. Sana bali Tauray no talon ti anak mi. Hanak ko na marigatan ta. Naawan matrabaho nila kay ko. Tulungan anak mo nga agaw awir. Kasi ka nga kasinsin divina. Kumusta mo ti sex life yo? Itata dakkelen ti tiyan mo. Manmano kami nga kanaig ta. Kitang? Siyempre, kaawatan kasi masikugak takil ti tiyan kon. Kit uray pa'y Ay na. Saan nga rason day ta sikug mo? Tapno saan nga tuloy-tuloy latamat ti panagdaig yo? Tasyak idi uray masikugak kit rin nabii kami latamat kinilakay ko. Anya? Siguro agad. Siguro, ingatan na laing mo dati panagsikog ko. Nga di na kayat nga da, madi nga mapasamak. Anya ko madi nga mapasamak? Loko-loko, tilaad damot. Baka mo't na da sa balinan si kakasinsin. Anya nga sa bali? Baka mo't no gaputa masikog kan. Saan na kaya ti makinaig king ka tadakkel ti tiyan mon. Amang ada sa bali nga. Saan kag sasao ti kasta kasinsin? Saan nga maaramid ni Philip ti kasta kanyak? Ngamin, nalimbyot pa nagpanpanunot na. Ta saan nga kas kadagi ti asawa yung nga mamartek? Ori mamartek ni bayaw mo, kasinsin, never nga nagbabae iso na. Pag kunaam kumamat kasinsin, kitwen, kanayon na tapat agawid kanyak. Awang pa'y tinakaidamdamagan na. Kin may saan na pulos nga nagkurkurang kanyak. Maitid na awing nga kasapulak. Nangruna iti kasapulak, iti kama kasinsin. Getsi ka, nabayag gaya men nga di kayo nagkwa, paliiwem ni Philip, paliiwem ti asawam kasinsin,
Amang ano da sa balinan, tilad da. Diyak mawat matiking ka. Ala, naipaasa kong ti resignation ko. Inakon, agpakadaak laangan kadigit ti katrabahuan tayo. Oh, api nga itakalaing, Philip. Kwa. Nag-overtime kami. Ken, makaturo ka kung bakit. Napanpanuga kami di trabaho. Sa mesa. Naperdyan, Naperdyan na kita, iti motor ko. Anya nga naperdyan? Yaka mo, di mataganda rin tayo. Iso nga, inururay ko pala yung dati amok nga mekaniko nga ng tarimaan. Masansan mo't laingan nga maladaw kang agawid, manipod iti trabaho. Oh, pasensya ka na. Agtab trabaho ak para maglakad na tayo. Para iti agbalin nga anak ta. Angim, kung maakit agawid ka nga dagos, numalpas si trabaho mo ta. May nakmat kumustaan, may nakmat aywanan, tadakil ti tiyan ko. Dandani ako naganak, Philip. Adamot ni tatang kininanang mo. Adamot ka doon dito'y balay. Uy, nang sa balilaing no si ka. Sa balilaing no adda ka, Philip. Napigpigsa ka. Ken adadigiti payawat ko, alam mo't ngayabak palaing di tatang kinanang. Pasensyakan bakit? Kasapulan lang namin iti trabaho mi nga, overtime kami. Ala, naangkan? Oo, nalapasin. Naang kami tayo ni Jay pagtrabaho mi. Nagkato agdigos ang nabanglo ka madlata. Kwa. Naglabara kami ni Jay pagtrabaho mi tayo ta. Masikuranak iti bagik ta. Naglingling itak. Maalang arod. Intang arod iti silagtan, lakay. Hanya ka diti problema anak ko ni Vina. Anya ayat ti panpanunutem nga kunam. Panpanunutek karod nanang. Dandani ako naganak. Masansan mo nga. Maladaw nga agawid ni Philip manipod iti trabaho na. Nadlaw ko ta anak ko. Kumaakit adda nga sapain na ti agawid da iti anyaman nga kanito ket agpasikal kan. Nasken nga addan to isuna nga mangitaray ken ka. Kasano nga rodin no nairanan to nga nabartik ni tatang mo ket di nakabailan ti agmanehaw. Ket siyak di kamot kabailan nga atibayen no agpaspasikal kan. Iso nga kasaritam ani Philip. Kinasarita ko nanang. Angim, saan mo ta dumalan ti sarita kinkwana? Di taman ti kunak. Ay na, saan nga agbarbartek ti asawam ta di naamot uminom iti arak. Angim addan samet sa bali nga bisyo na anak ko. Nanang, anya ti kayo asawaan? Ay, panagkunak. Adda sa bali nga aramiden ni Philip nga asawa manak ka. Anya ko mananang. Da kayo mismo tinangibagan nga saan nga inom iti arak, saan nga mamartek akas kinitatang ti asawa. Anya ko mamang nga ron ti bisyo na. Alamat nga agdroga. Ket salsalimot-mitan na ti salunat na. Managdadalos isuna nanang. Adya ka mo Baka mo tagsugsugal. Saan mo't nanang ta? Awan mo't ti parikot mi iti sweldo na. Pasaray kurang at adda ka no ti paggastuan na. Awan mo't ti problema mi. Iti kwarta nanang ta. Maitid na mo't amin. Ay na. Sa bagay, adamat kid di mabalin ti pamilya ni Philip. Uwan nga rod nanang. Iso nga awan ti amok nga bisyo na nga sa bali nanang. Awan ti amok nga madingar aramiden na. Tilang kumamot kahit ko. Agsakripisyo kumamot. Nga adda isuna. Iti sibay ko. Bayat nga. Or-orahik ti panagpasngay ko. Ala paliiwom ati asawa manak ko. Saan ka nga agpanpanunot, agparparikot iti kastano. Saan mumut nga madlaw nga adda problema yo iti asawam. Saan ka mat nga agpanunot,
iti kastano, awan iti atapom nga madi nga aramiden na. Awan mo't siguro nanang, tasaan mo't nga mamartek ti asawa. Awan ka di pa ni Philip, nanang. Awan mo't pa anak ko. Kad saan ka di nga tinawagan mo't itayan. Una nangangim sa dinukano ayati ayan na. Apay nga awan isuna. Di na lang mo't na isakripisyon tinagawid na intaray na ka dito ospital. Imbag ataada ni Elmer nga kaaruba tayo. Uwan nga rin nanang. Kit ni Elmer nga nagawid din Ay na. Imbag ata alis to lang akasarsarita dahi nga Elmer. Uray no nabartag nalimpyo mo't agmaneho. Uray no adamot saksakitin tinakam na king kagaputa binasted mo idi akit. In drivean na kalata. Intaray na ka dito ospital. Sa dinungat at ayan ni Philip aya. Alakit urayam lata na anak ko. Ang panagkunak. Adda sa bale nga aramidin ti asawam. Ha? Anya ko mananang. Imposible nga di nala maisakripisyon ti anyaman nga pakakumikuman na. No makita na kumamay ti anak yaw, anak ko. Saan mo't siguro nanang? Api nga saan ko nam? Saan siguro nga maaramid ni Philip ti anyaman nga panpanunutin niyo. Taapay ko mga saan? Kaputa saan mo ta mamartek ni Philip, nanang? Anya? Ay. Da kayo kayang? Papa? Ay, Wen. Da kayo kadilaing ti may diti balay? Wen, balasan ko. Saan nga makomay ni mama yaw, namuyumot nga na stroke. Papa, amuyo ka din no sa dino ti ayan ni Philip. Ay na. Saan ko amo no sa dino ti eksakto nga ayan ni Philip nga anak me. Ang sa dinungor ti ayan na, Papa. Ay, yaka mo anak ko. Angim nakasarita ko ni Philip nga asawa. Anya ti kunana, Papa. Sa dino ko ti ayan na, api nga dinimbaga kada kayo. Api nga di may Apolos di ospital. Api nga di malang, di naman lagi nagaran ka. Ngay may kinita ti anak mi. Ay, dahil tangurot ti rinantag dito yung malasan ko. Nasaan lang kaya't ko makita ti apukok. No di kaya't kape nga kasarita. Papa? Siya akong ti agkid-kid daw ti pamakawan king ka, anak ko. Api nga kid-kid daw kayo ti pamakawan, Papa. Para kini Philip. Apay. Anya ka di tinaramid ni Philip, Papa. Tapno agkid daw kayo ti pamakawan para kinkwana. Di ginagpaiswan na. Di binabalasan ko. Mabain kami paiking ka. Gapo iti naramid ni Philip nga anak mi. Api anya tinaramid ni Philip, Papa. Ibagayo ko makanya, tapno amok, tapno maawhatak ti mapaspasamag, tapno amok no api nga di pulos nagpakpagita, kabayatang nagpaspas gayag. Aglimlim ngamin ni Philip ita. Anya? Adati naramid ti anak mi.
nga siguradok nga kaguram. Anya day papa? Sigod nga arami din ti anak mi dayta. At ti amumi kat sikati mamagbalbaliw king kuana. Anya? Anya nga sigod nga aramid ni Philip, papa. Diretso yu kumanatap no sa anak agpanpanunot, papa, pangaasiyo. Anya tinaramid ni Philip. Aping agkitkid daw kayo di pamakawan para king kuana. At dadwa nga nasikugan ni Philip. Ket iso ti ilimlimingan na ita. Balasan ko. Anya? Well, kabayatan iti panagsikog mo. Adamot sa alang nga may maysa nga babae no do'y katduwa nga nasikugan na. Maluksaw kami kini Philip. Kagurak, tinaramid na nga. Ay na, sigod nga aramid na dayta. Anya? Ibagayo nga saan nga po na dayta, papa. Ibagayo nga saan. Ay, lading itik balasan ko. Ngimisutipod no. Nakaasawa ka, iti babaero. Iso ti anak mi nga ni Philip. Sigod na babaero. Anya? Ay, agim, di mat natay ti papa na gaya, men, sorry. Ah, siyak ti stepfather na. Angem, imbilang ko nga kas anak ko ni Philip. Taubing pa'y idi inasawak ni mama na. Siyak nagkidkid daw ti pamakawan para king kuana. Mabaling ka di nga makitak ti apu ko me. Tay video call ko ni mama yo. Di mo't ngamin makapagnan iso nga di nakaumay. Ala, anak ko, panunutin ti anak mo. Saan mo unay nga panunutin ti inaramid ni Philip? Nga mga na, ay nabakagsakit ka anak ko. Iramraman nyo mo ti apu ka o iramraman mo laang no kastat aramidam. Nagsakit na kami tinakam ko na nang itinaramid ni Philip. Ay, kitday tati ko na nga di mo ngamin inam mo nga umuna ti ugali na. Tsak ba din pagarup nga kasi kayang mababaero na nang. Nga maaramid na ti kasi kanyak. Itinto nga saan mat nga nabisyo isuna. Anya? Kasaman nga mambarte ka kas kadagit inaduma dita. Day takit tibindot mo anak ko. Anya nga bindot nanang. Pinanpandagam launay. Day tapamatim nga no mamartag. Kat saan nga nasayaat nga agbalin nga asawa. Kitagbay sumadsaan ka di nga agparparikot kayo akanayon. Agkonkonsimisyon kayo kinitatang ka pwede kinamambartik na kastamatan ka dagit itaduma dita nga asawa. Dagit inakaasawa iti mambartik. Nakanayon mat nga agproblema daro ka sa... Ay na, gagangay laing dayjay. Hindi mo mo't na amires anak ko. No kasanot kinasaya at ti panang padakkel me kinitatang yu kada kayo ngagkakabsat. Nga uray no dildillawom ti kinamamartag ti amam. Angem nagbalin kayo nga nasaya at nga anak. Nagbalin kayo nga natulnog na managbuteng na iti Diyos. Nagbalin kayo nga responsable. Kan nasaya at kayo nga tattao. Ay na, kanayon mo nga nga ibaga. Napaka dilawan ni tatang mo dati kinamamartek na. Wala nga makitkitak ba't nga may stress kayo kinitatang tunggal na partik isuna na saan ka di? Gagangay la day jay. Ang mamno napatigking ka tibay sa nga tao. Maanusam napatig ni tatang mo kanyak anak ko. Kan amok nga ipatpatig nakmat kanda kayo nga anak may. Kitaam kat na nagbalin kay amin nga anak me. Ken iti kaanuman saan pulos nga nagbaba iti amam.
Taad dapay nga kay kayat na't uminom iti arak ngem deta agbabae anak ko. Kitam ta asawam. Saan nga agbarbartek nga agpaisaw? Angem nakarkaro mo ti bisyo na. Ti bisyo nga narigat apakawanan. Narigat apakawanan ti asawa. Ngem numamartek laeng. Ay kita nulakid ditam. Maaramid na di kiti pagrebekan na ay kita awan ti parikot uri agbarbartek akanayon ni amam. Kita ni Elmer agasawan ni Elmer nga binasted mo ide. Nakagatang itinalawang alute taadot urnong na. Kasano nga nakaurnong na anangkat kanayon nga agbarbartek. Ay na manulaeng met ti balor ti inubunda nga arak. Kumparam no agbabae kuma akas tinarami ti asawa manong mo tinabusbos na iti babae na ita itartarayan na ida. Malala anak ko, ano sam ta asawam nga saan na mamarta nahang jakayatin ni Philip isina kon uri no agparang dito nanan. Jak tupulos kasarsarita isuna. Saan pa nga nagparparang ni Philip kada kami nga aginakasin yung nupay adading iti gundaway nga tumawag ket sung batak met. Angim no mangegdan nga agpungtutak. Dagos na nga idepend ti cellphone na wano ibaba ti tawag. Ipilit na nga ag-video call kami takitain na kano ti anak mi. Ang imjak kayat. Ti kayat ko nga mapasamak. Ket takderan na, ti inaramid na, ti pinangsikog na ti duwa nga babae. Ti kayat ko ket saan na nga itartarayan nida, saan na nga ilimlim nga nida. Nagpagpakaasi pa ni Philip kasi niyong nga agsinublianan kami, agsublikan niya. Ang imawanin. Namin pinsan nga nagmaumaw ti panagayat ko kenkuana. Makaamoy sunan no itad na ti pagrebengan na iti anak mi. Okay lang mat kanya. Umay na sarungkaran ti anak minto. Angem tinasken nga ramiden na nga umuna. Panagutan na. Dagiti duwa nga nasikugan na. Tadyak kayat nga agbalin nga rason tapno adda duwa nga ubing nga agsagsagaba. Kasinyong kasta unay ti gurak kini Philip nga asawak. Angem nakaikede nga kon nga saan konton nga ipalubos nga agsubli iso na iti biyag mi nga agina. Mabalin nga suporta laeng angem no ti agsubli pakpakaasi nga buklen mo manen ti pamilyami ket no way, never. Kunak iti bagik kasin nakaaramidak iti biddot nga injudge ko dagiti mamartek. Injudge ko ti karakter iti maysa nga lalaki basar iti panaginom iti arak. At ti pamatik iti ket no amuna wenno nalaing nga uminom iti arak ket saan na nasaya at nga agbalin nga asawa ken ama. Nga digiti lalaki nga di napulos ammo ken di nakayat iti uminom iti arak ket isudan to ti pagpanpanakkel ko nga agbalin nga asawa ti agbalin to nga nasaya at nga ama ken asawa. Sang kaibaga ni nanang nga mamartek wenno saan nga iso dapat ti pagibasarak iti agbalin nga asawaek tumanen kasin no adan tumanen sumangbay nga baro nga ayat kanyak nga uray no mamartek ket ikkakano ti gundaway na nga mangipaneknek ti napudno nga panagayat na no maipapan kanumet iti angot nga nasanger mairwamak to kanumet lata kas kininana. Saludsudek man kadagiti addaan iti mamartek nga asawa pudno kaditi bagbaga ni nanang. Posible kadi nga ti mamartek agbalin nga responsable latta nga asawa ken ama. Posible kadi nga rumagsak ti babae no mamartek ti asawa na. Jak ammo tadyak penapadasan ang basar iti makitkitak kadananang ken dagiti dadduma nga amok nga mamartek ti asawa na kaslang may stress da. Kaslang problemado da kanayon. Sa bagay pudno met ti ko na ni nanang mamartek agpaiso ni tatang ang
saan da pulos nga nagapa may papan iti babae. Ta saan mo't nga nagbababae ni tatang. Nula may ibabawik no may sublik la kumati panawen kasinyong amang ano saan ko mga kastoy ti kasasaad ko ita. Angem tila pagyamanak ket adda ti anak ko nga nagbalin nga bunga dahita nga panagbidot ko ngem amok nga iso ket blessing manipod kini Apo Dios. Ket isunton ati gasgasat ko baring isot makaited kanyak ti gasat nga makatumpong to iti nasayaat nga lalaki nga agbalin to nga may kadwa nga asawak nga uray no mammartekton ket okay la kanya. Dahito nga ron ti pakabuklan ti pakasarita kasin angem tilang kahit ko kung mga pabalakatan kada kayo pudno ka di ti bagan nanang nga uray no mammartek ti agbalinto nga sumaruno nga asawa ket posible nga rumagsakak tulat ta wenno naragragsak madlaeng no dinaamot uminom iti arak ti agbalin nga asawak tumanen. Agyaman naglaunay kasin ti anos mo nga ng Ted Biag ti pakasaritaak sabi ko magad na kay batit adal nang runa kadagiti padak nga medyo kaslang mabuting nga makaasawa iti mammartek. Ket sabi ko mata nagserbimet nga liwliwayo kada dati nga panakaibasa na ket more power to your program kasin and God bless everyone. To'y nagbidot apagaya mo Divina.